Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін бізде 24 бүгін бізде адам көп, Мәкөш бар, Сұлтан бар, Абдыраш бар, Кәусәр бар, Әмина бар. Челленджімізді бастаймыз. Короче, қазір Аминаға, Кәусәрға, Мәкөшқа 5 секунд уақыт берем. Даже 1 минут жарай, үлгірмейді. Короче, көрпелерін әкеп алады. Сосын жейтін нәрселерін әкеп алады. Давайте, ал, 1 минут үлгіресіңдер ма? Давай. Ал, керек болса. Көрпелеріңді, әжалдарыңды бәрін әкеп алыңдар. Заттарыңды әкеп ал, заттарыңды. Ойбай, сәлі, басымды жарып жүрмеңдер. Ой, болды сол көрпе жетеді ғой. Мәкөш бабай, сен сумкаң қайда? Мен алдым. О, все, 1 минут болды. Абдыраш, сен қайдасың? Как кірмей қаласың, түспей қаласың? Ал енді кім қайда жататын шешіп жатыр, короче. Как всегда, Кәусәр орындықты таңдады. Екеуің ана көрпе жетеді ғой. Үстіне жатқан не? Столдың үстіне жатуға алмайды. Әминаң қасына жатсай. Неге? Ол менің бөлмем. Ана онда сенде Мәкөш орын, мына жақта да орын жетеді ғой міне. Жоқ, сендер екеуің сыймайсыңдар осында жайғасыңдар. Мына көрпе Мәкөш жалғыз өзіңе. Зачем это? Абдыраш! Эй, Абдыраш! Ол емес, нан ал, нан ал астарыңа. Ананы жамыласыңдар. Короче, челленджіміз қызықты болайын жатыр. Амина өзіне төсек салып жатыр. Мен алардың қасына жата саламын. Знаешь, Мәкөштің басы істейді, мына екі орындықтарды қосты да, в общем, орындықтарын өзіне шикарный қылып төсек салып алды. Молодец, Мәкөш. Мына жақта Сұлтан мен Абдыраш жатады. Мен көрпемді астарына салмаған еш жамылаттан алып кеп. Мына жақта иә, үшеуміз жатамыз. Мә, Мәкөштің кабинеті күшті екен, білмейсі. Әші супер екен. Мәкөшка тек қырғы боламын. Та біздің жейтін заттар чипсы. Короче, мына ұлдарға, мына қыздарға өткен көп чипсы жеуге болмайды. Абдыраш, саған жеуге болмайды. Эй, веселый фабриканы қазір ашамыз. Веселый фабрика ма или басқа ма? Фабрика. Веселый фабрика. Не шықты? Мәәә! Қане? Мен жабысырам. Қандай шықты, қыздар. Короче, Амина, неше ұнаның ішінде? Нанг, клей бар, несі бар. Жабыстырдың ба? Короче, олар тырнақты. Неше тырнақтың ішінде бәрі тырнаған жетпейді ғой? 5 қолды. Короче, мынандай тырнақ шықты. Ей, мынау бетіне қоятын несі ғой? Жылтыр ғой, мына жылтыр шашпаңдар. Шашпаңдан алған жылтырды. И ішіне мынандай екі кукуруза шықты. Ас болсын. Жабыстырылмай ма? Короче, мынаның клейі бар ғой. Өтірік болып шықты. Өтірік болып шықты мынаның клейі. Вообще жабыспайды. Иә, керек емес онда. Короче, біз Сұлтан мен Абдыраштың үйінде отырмыз. Чипсымыз жеп алайық деп тұрмыз. Сразу челленджда чипсы жемесек болмайды ғой. Болмайды саған? Чипсысыз челлендж болмайды ғой. Дәмді. Сіз мой любимый. Мой тоже. Да. И паприка. Очень солидно, да? Мы как раз не понимаем. Мы не пока. Когда уже отключи?
қараңды тыңдап алыңдар. Мен білем, я айтқан. Наушникті қоям. Сен ауызбен біздің не айтқанымызды сен түсініп айтып жүрсің. Мен білсем. Мен білсем. Так, Аня, сен кім болып қойшы, музыка. Сен ана айтамыз ғой, чтоб саған естілмейді. Мен сен. Ауызбен бүйтіп айтамыз. Соны сен табуың керексің, иә? Давайте. Қосыңыздар. Қостым сені, қосыл. Өзіңде тұрсыз еш әмінде? Өй, бәрі әлмәсі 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 Дұрыс табайды. Мани. Дұрыс табайды. Дұрыс табайды. Мани. Пупзакай. Мани. Мамана. Мани. Чипсы. Мани. Аузына қарасай мына. Маннай қаша. М-А-Н-И. Бетсе кішкене намек таста, бірдіңке намек таста, қолыңмен, іс-әрекетіңмен. М-А-Н-И. Мани. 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 Еді жоқ, енді, я, мәкөш қай бер. Банан. Банан. Молодец. Давайте кел, Каусар мен Адраш. Берге. Сендер бұлай тұрмай қызар. Бер қарай, Каусар сен бер қарай отыр. Чипса қай. Чипса қай. Чипсакай? Чипсакай. Чипсакай. Чипсы? Чипсакай. Чипсакай. Чипсакай? Молодец. Кемпір қосақ. Кемпір қосақ. Молодец. Ема, дұрыс тақты ма? Сұлтан берген сен. Енді саған Амин айтады. Берген, Сұлтан берген. Оны дұрыс тап жабу керек, оның құлағына сияма сыймай. Кел мында отыр. Эй, қайда бара жатсың? Татымнан құлағың. Алдавай. Бағана. Наруто. Наруто. Ойба. Бердім енді ауасе. Давай. Мен саған айтайын. Давай, Каусар айтсын. Эй, дауысын ашық қойдың ба? Бергел, а? А? Мен бергел. Қарағыз. Қарағыз. Қайта айтыңыз ба? Қарағыз. Карандаш? Жоқ. Әлмен, тұныш. Әлмен, қолыңды. Қара қыз. Сағат? Жоқ, қара қыз. Қара? Магазин? Қара қыз. Аразин? Туу, Амина. Тұру. Қара қыз. Долы? Қара қыз. Қара қыз. Қолды Қала қыз. Қара қыз. Пудра. Қара қыз. Қара қыз. Қара? Қыз. Қара? Қара қыз. Иә. Әкеледі мен. Мамаң мен маған бітем ақынан кеш. Не істеді? Долы. Долы? Давай, сен айт. Екеуінен мойлыларында ақшылы. Дисней. Часы. Дисней. Маманың басында вообще ақша шаралай. Дисней. Микки Маус? Дисней. Дисней. Ауды мен дұрыс давайте шайдаңда ма? Дисней! Чесы? Дисней! Чесы? Дисней! Алдавай! Мен сені дақсы. Шайдаңда ма? Мен сені дақсы. А? Мен сені дақсы. Дұрыс давайте ауды мен. Мен сені жақсы көрем. Мен сені жақсы көрем. Енді мен. Әке, мен айтам. Мам, мен айтам. Қасы тоқтан түсіріп тұр. Қара қыз. Қара. Түре, бір. Стоп. Әл тұр мен айтам. Мама. Мен айтайын да сізге. Е, анау, шықырлақ қалды ғой. Бәрі бір. Бәрі бір дейді ғой, мен сен қалай білеткен, естіп қоймай ма? iPhone 11. Келші.
Амин. Сәлем, достар. Амин. Менің үйіме қош келдіңіздер. Бізде бұл жерде осынай маникюр. Мен ұшаққа педикюр жасаймын. Мынада менің осындай батуттарым. И, конечно же, маған туған күні берді. Туған күні бұйыртса 4-ші ақпан. Соған мәкөш күшті берді. Бір апта, не, 2-3 күн жасадың ба мәкөш? Ойбай, мынау екеуін жатсыңдар. Короче, мәкөштің жасағанын көрсетейін деп отыр Амина. Міне, бірінші, мына жақта жүрген рождение деп тұр. Мынандай күшті бір скотч. Скотчпен. Мәссаған. Кәне көрсетіп бер қарай. Буду тебя бесить? Бесить. Терпей. А ты терпей. А, я. Мына жақта қараңыздар. Деп скотчпен ашылады да. И потом. Карточкалар деш. Қараңыздар, надо кроме карточкалар прям. Прям мечта каждой девочки. Күшті екен. Күшті. Сосын мына жағында не бар? А, мына жақ, мама айтады. Қарапандың ішке тең сорақ. Мәкен өмірі балмап тұр ғой. Короче, ұзын қоп бір-біріне жалғастырған ғой. Мынандай, короче, I love you, я? I love you, де. И ана жақта жүректер. Мынандай жүректер. Күшті екен. Сындырып атқан жоқ мұ? Сындыратын. Ондан ба? На сарын отырсын қараңдар. На жақта не істеп жатсыңдар екеуің? Мы покупаем. Это я покупаю. Я еще покупаю. Мен шығам, давай дай. Шығам дей. Мама. Мәкөш, сен комнатаңа кіріңші. Достар, мен бүгін Мәкөшқа ақырға келдім. Иә. Қош келдіңіздер, сіз кетіңіз, сіз не екен? Жігіттерге болмайды деш. Аха. Бұл бар. Аха. И бүгін мен осы сумкама анпакинг жасайын. Давай. Бірінші бізде мына жақта осындай. Мына мен подругамда бар ғой. Аха. Осындай. Сіз айтыңыз шаналы. Жарайды, жүре берсін. Не істейді енді бұлар? Біздің қасымызда жүреді да осылай. И потом. Абдеш, айтшы мына барлығымда ол ұлдар көрсетеді. Давай. И бірінші ол бізде осындай Виктория Секрет. Потом бұл жерде бізде осындай тени. Потом ол жақта И консилер. Консилер, что там? Кроющий корректор и хайлайнер. И потом на это резинка и вышергаешь. Вышергаешь, не стережешь. И на кшкетай кармашек, да, надо, короче, мәссаған. Мал бұл деген өзімен өзі есіп сұлған. Мені менде наяқтай то ең соңында осындай обновка. Ойбай. Мені мынандай әзере берген. И потом менде қазір осындайлар бар. Онау. Еще мынандайлар бар. Жаңадан қосылғандар ма? Тырыс пешкан қой, е? Анау. Қарқан. Асыта менде қыздар. И потом менде наяқтай мынандай бар. Қазір қызық. Ауы. Мен қосып сатпын оны қазір. Қазір көрсетем, мен оны бір қыздан сатылған. Лави бұл. И біреуін өзім жасады. Өзің жасадың ба не? Иә. Мұны қараңыздар. Мынау, короче, мынандай. Есіп кигізеді ғой карточкаға ше. Иә, иә. Сондай 50 теңгеге сатып алдым бір қыздан. Бұл оригинал енді. Өйтті, өйтті. И наны мен өзім қаптан істедім. Молодец. Ан жақта, короче, екеуі жатыр. Мына жақта Кәусар мен ұйқым келмейді, короче, не дейді. Теле не қараймын дейді. Мәссаған, мынаны қарасаңыздар, қорқынышты. Мынандай нені жақ қойдық. Мәкөш, қайдасың сен? Мәкөш екеуміз сатамыз. Амина, өз бөлмеңе кір.
Амина, Кавсар өз бөлмесінде жатыр. Майки ұшыңдап барқыт жатпай жатыр. Алналар шошытшы Амина, құтырып атыр. Мама! Эй, Султан, артында біреу тұр. Султан, артында біреу тұр. Ой.